Ekla kaisa toni khe hinle. Biyal bika to kakliya. Iko refugee phaimani. Twi wngnani. Chini manthai sokthai no chawi borok. Chini chathai no nwngthai chwng bagwi chana hai chwng biyal bika to wng thaka chwng. Abare liya chakri maya. Chini ekdom biyal bika to kakliya. Abono chwng bubagra bwkha sugo. Purbo asono hwnkhe chini Maharani Kriti Singh Debbarma wngkha, hwnkhe Poschim asono. বার্তা মিলবো এটা। কেমন? Norok tini oro tamni bagwi door to door khlaimani? Chwng tini oro Purbo Champasora, eko Purboni Melkabari o chwng tini chini vote procharo, chini sara Tripura o duita asono twi chini vote procharo khaina thangkha, chwng tini door to door khailai tongo. Hwnkhe tabuk chwng oro para para thangwi chini je poddo markha chini o vote ridi hinwi chwng joto para para o kaui chwng siya rokno siri tongo ta. Hwnkhe sara Tripura o to duita asono, hwnkhe Poschimo khe to 19 tarikh o Biplab Deb bwchao aro sal thangbai, sal kabai khe to chini je Kriti Singh, chini royal family, chini Kriti Singh, eko Kriti Singh Debbarma, bono chwng joyjukto khaiwi vote pass khlai rwkha. Bo je chini sara Tripura o duita asono twiwi kaham khaino chwng pass khlainai kaham kwbang vote bai. Norok tini bo VC o door to door khlai tong? Chwng tini oro Purbo Champasora Melka para rogo chwng tabuk himlai tongo. Kaibwswk VC o twi khaijak tini? Chaita VC o twi, chaita VC tongthani oro chwng joto VC o to habliya, duita rok twi chwng hablai kha, duita ward. Omo bo constituency kwlai? Mo Asrambari constituency. Nini sinimung rikhe? Ani sinimung district, TWF ni district secretary Kuchungti Tiprasa.